Tyrä, mä pean tekemään sille. Oh fuck, mä varastasin autoja. No. Bad idea, mä kuulen meintä. Oh. Toi tuli sisse. Party truck, let's go. Sen turism vä? Joo, tule peale. See on tasuta turismi reis või... Tasuta turismi? Yeah. Ideaalne! Jaa, tavai tuli siia. Tule, ma tulen. Tavai ja läheb. Ja lähme. Ma tulen peale. Tule ka peale. Tule ka peale. Tavai lähme. Tule ka peale tulla. Tavai. Oot üks vettur veel. Parti pass, keegi siin kõver ka. Ma ei tea, miks ta nii kõver seal on. Tavai, tule peale. Nii, meie näitame siis teile pädevaid politseinikei siin Los Santose linnas. Kui panegi muss ära, pane muss ära. Pole vaja, pane kinni! Te panite praegu punasega üle? Ei, see oli roheline. Okei. Nii, et ühesõnaga võime... Kurat, mis sa rämmid seal? Ma lähen teid drafti talle, kurat. Noll! Jalg rattaga venti, väh? Meil on turism siin, mine ära siit! Teised maksid siin turismi eest. Kuma? Me ei maksnud tegelikult mitte siit, aga okei. See oli politsei jaoskond, nüüd me sõidame siit edasi. Tõtik ära, kus me nüüd lähme? Siin on siis Pussid sinna kiiremini! Kuule, ole vait, ma sõidan... Mine pörsse! Ole vait, jah. Siin on siis meie legion. Siin on väga kurjad inimesed, nagu vaata see Ferrari see meie kõrva, kurjad. Kuule, tää! Kus see kott? Mine minema! Mine minema siit! Mine minema! Lase maha kõik! Oh no. Ma jagasin kõigile laudurit, kes tahab. Sõidame nüüd, kuna... Okei, okay, las nemad olla siis. Ma olen peal. Keegi hüppas välja. Oi, ma olen putsis. Mis me nüüd teeme? Kurat, vandaal raisk! Kuule, ei lase! Mis sa teed? Andke AK kuule mulle jala number 32, andke mulle AK kuule, palun. Ei anna! Kurat, ta rikub meie turismi rei! Mine ära! Tõmba teie äärde, tõmba teie äärde. Tõmba teie äärde. Oi, putsi! Kas sul on natuke? Oh no. Kõige türa. Lähme edasi. Tuleb peale nüüd. Varastas auto ära. Ei. See on kõik legaalne siin linnas. Okei. Nüüd me lähme siis tuunerisse, kus me saame autot korda teha. Oi, politseinikud, vaata, see haiseb vederast, jookseb järgi. Kurat, tulge peale, meil on kohad täis juba. Jookse. Mine ära, sisahaile! Dekapoint jäi seisma, dekapoint lähti. Mida pakke? Kiirtransport! Uiiii! Okei! Tahame teha auto kassa või? Palun, veab välja, veab välja. Tavai. Ma võin lükata. Tuleme teinud auto korda. Okei, vaid te korda. Mis makend? Miks akrad kätki on? Hüppame kõik koos. Aptsiu! Korda läks. Siin on siis meie tuuner workshop. Noh, kui paks tuleb peale. Kas me saame siin ringi liikuda ka väh? Või? Jaa, kui tahad. Tulge meie kabinetti, me näitame teile meie luksuslikku WC-potti. Siin on siis meie elutuba ning kui me suundume võt siia sisse, siin on meie WC. Kuid see vajab restaureerimist. Aga siin saab siis Sprite osta. Mul lemme raha ei annud, so ma ei saa osta. Ai, ma fiilin. Kes see Sprite tahtis osta, kelle lemme raha ei annud, ma saa raha anda? No mul on see Sprite juud. Kes see Kiid on? Kiid on... Ma jäin ära. Bussi läks siis, ei, no siin on. Jau, Kiid, kuna see hoone püstitati? Oh, täna fantast. Ütleme niimoodi, et see püstitati 13. sajandil, siis kui veel afid elasid. Oi, pla! Oh, mis sa? Kas sa just tapsid ära? Türa, mis tahub, või? Reisi õnnetus, ikka juhtub. Okei, mul on pilt nii kõver, et üks vaatab. Sinna minema nüüd, mingi debiilik on siin kõrval. Mikku meie sinna seda... Oi, persse! Jälgi soovi lugusid. Mul vaatab ta kogemata, kuriti püksiga, noh! Annata, kui end seda teha. Me võime siin ka läbi käia, võime vaadata, mis seal on. See on haigla, see on, kus minusuguseid hoitakse. Minge vaatakse, kui tahad. Ma arvan, et sisse just ei taha sinna tagasi minna. Vaatame Kiid ka, kus ta on. Kiid on siin. Kus ta on? See on rööv. Envoyer un message. Siin on meie akvaarium, siin on Nemo. Oi, kuked tulevad, jookske! Wait, ma arvan, et see on legaalne turist. Appi, see ei ole legaalne. Minekud! Oh no, läbi väh, haigla osa läbi, kes? Oh, ma sain bussi sisse. Lähme! Haha, kukk! Loll kukk! Oh, kulge, üks ta veel vist, kui mahub. Oodake, ma panen looga käima.
Need for Speed, kirjuta YouTube'i. Kuulan seda. Kuulanke seda. Ario Jungle. Paneme ära seda muusikatka. King Chunk ja Homie. Eesti ment on pete. Ario Jungle. Oot, seal teeme mingit mentit traffic stoppi ju. Pane nüüd Päästame ära. Toi, poisid kõik peale. See on nagu mingine sidetrack, see on turismile või? The Tourism Experience on üks parimatest, mis ma olen praegu saanud. Kuule, lõppenud veel! Tulge peale nüüd! Praegu, kuule on üks kõik! Mis me nüüd teeme? Mis kohta me lähme tammel? Maailma reis. Lähme barbershoppi. No nii. Pane ära laulu ära. On nüüd parem. Ei ole, kui sa laulu ära ei pane, siis sa oled pete. Nii! Lähme nüüd Michaelile uue haircuti. Pille tuletud andmast välja kohe, et on uus haircut. Vali endale üks ja me maksame kinni see. Need on päris laed need juuksed. Pane mingi mullet pähe endale. Näe. Ideaalne. Aijaa, kui hea on. Jesus Christ. Nii, siin on meie vana haigla, siin on litsimaja. Dick Lovers on seal, Porn Crackers. Siin on siis meie pank, mida rüüdakse suht tihti. Siin on suht security. Kuuled, et olgus vales kohas pargit. Oi, perus! Reffe, ratas puudub. Ei. Oi, bla! Oi, vabito! Ops! Lähme Mount Shieldi otsa paneme sealt alla. Arvad või? Jaa, tavai. Väga huvitav tee. Noh, siin käisid meie esivanemad käisid siin. Jaa, okei. Meil on seal tipus teile üllatus. Kiisu! See ei ole kass! Kiisu jah. See on paks koer. Sten, kus sa ma load said? Välp, see on Kiisule. Ossin. Ma arvan, et me peame puhkust põnema. Meta game! Kõik on korras. Kõik on kontrolli all. Aru saadavad. Ei ole vaja midagi, ma tegin nälja. Oi! Ma arvan, et meie auto ei lähe siit üles. Kes see robist tuleb? Pane siit täiega, pane nitro pea. Jule nitro peal. Oi! Äkki mööda teed minna oleks kergem. Läheb. Taga on suru! Lõpeta ära! Ma olen kulli päed talle. Ära katusime. Noo, nii kurb. Teda küll püsti ei aita. Aga kuule, lähme käime läbi, siis takurda lähme sealt sisse. Aa, okei. Oi ei, siia. See on. Nee, jookse. Räägi korra. Kuule te. Tõra mingi heilim tõmna. Kus skiid on too? Aa, ta sai surma. Haa, okei. Kuidas teile meile tripsi jama nimeldab? Suht lahe. Puss tuli. Ma lõikasin kattus ära. Lõikas kattus ära. Aru saadav. Vaba aeg praegu, siis vaatan ringi. Mingi hõlju burger. Ma söön! Tulge peale nüüd. Oota, kas kõik on kohal või? Ma loodan. Kattus kadus. Kes maha jääb, see maha jääb. Kattus kadus. Jaa, meil kogu aeg päike paistab. Jah. I guess, lähme näitame Paletto panka. Lähme röövime seda, kõige asju on. Vaata, mida? Full paketti, kui sa maksid selle eest, said veel sooduse ka. Ma võin talle veel vaata ja siis here we go again. Ah, shit. Here we go again. Tervis, kas te soovite raha veel lõuta? Ma sooviks raha sisse panna. Tervis. Tänan. Michael. Mul oleks sulle kingitus. Ta ID on 35, anna 35. 34, oota. 35. Give me one second. Kohe 35. Kulli pähe. Oh, täis pakett või? Näe, see on laua viina. Ma ei lüüd see raha siit saab. Ma ei ole kriminaal tegelt. Kuidas on, ma ei kõik? Aa, jumala, ma mulle tunnud, et keegi siis suri ära millegi arust. Oi, mingi teine vend suri ära, oota ei. Suge pearingi, kurat. Oi, juba käib. Okei, teeme niimoodi, et... Istu tollile, kurat, maks. Ütleme, et pintvang on 1, 2, 3, 4, ütleme, mit. Tubli paist putsi sinna. Relax. Everything is going to be alright. Yes, pakett. On selline. Anna käsi. Ma olen väliks abiks. Mida sa teed? Nüüd tahad türa, oi, plää. Palju väliks abi. Ütsin sellel vennal, et türa vale muskeliks ole, türa laseb maha, türa peksab ära, kordi helvik, oi! Mis sa teed? Oh no!
6 menti. Fuck. Ne hell no, ma olen pintvang. Hell no. Sa oled üks on duty. Mitä mitkä? Onkara huvitakse? Kas need on sun vanavanemad? Minä ei tea. Sinä olet kiid, mitte minä. Sinä peaksid teadma, kes teet anne. Ootlas, ma loen. Ma ei tea. Mitä see noor mees seal teeb? Elektrika? Probably, jah. Oh, kukeid, kukeid! Oi, ei! Sida, meil on väljas autos, millega mägedesse lähme. Ja minul on valge, mina sõidan valgega. Minul on sinine. Aga kas mulle ka mingi auto siin? Elektrikul kaua läheb? Ma tundub nii. Käpad pisti. Mis toimub? Tegi nälja, haa. Oi, oi, helikopteri jookse! Helikipotter! Ei, ma olen pintvang. See turismi elamus on siin nii hea. Instärne. Selle politseiniku elu ei väärtusta. Lähme nüüd. Kuulge lähe, ei ju soovigi ära. Müttesime ju traa. Toi. Mida vittu minu? Turismi elamus. Lose loh. Võt. Aga jas ma lähen ahviga. Oi, tere. Tere. Elikipater on meie peakohal. Ma hakkan nende paukpadrunitega neile vastu laskma vä? Jaa. Ma ei saa lasta mu paukpadrunitega. Jaa, mina ka ei saa. Jaa, okei. No kus teised on? Ma arvasin, et see oli teil kõik kokku lepitud. Sa oled üks giididest, ei ole vä? Giid? Ei. Aa, shit. Mul oligi ainult üks giid, nii et me ei tea. Okei. Ops! Aa, ta rääkis midagi mäe tipust ju. Jaa, näe, üks giid. Jaa. Vist. Oh. Jaa, giid, kus me kokku saame? Oh. Kus me lähme, mis me teeme? Helikopter on meie peakohal. On või? Jaa, näe, vasakul. Lähme räägime. Autost välja, ära! Oi, kurad, me öeldame õhku ju! Oi, mina siin on nii... See on näiteid, on väga kehvad. Jaa, oi... Ära, me ei auto on nii kiire. Mure, et siis me seda meest ära nalja ei ole. Ah, teine telikas on ka seal kohal. Jaa. See on ka näitleja vä? Hea küsimus. Okei. Kuidagi läheda. Oiple! Mida ta teeb? Oiple! Michael Bay maksis selle eest, see on nii hea produktsioon. Jaa. Nii ei või ju, ta on näitleja ju. Ma ei tea. Sinuga on kõik korras vä? Okei, me tuleme ka kopterille. Oota! See on päris! Fuck it, me saame niimoodi ka hakkama. See on parim produktsioon turismile, mida ma olen eales näinud. Kus see kõradi siit kais on? What the fuck? Mis oli? It's quality shit, dude! See on päris kõva produktsioon, võin öelda. Ja tema on pantvang. Oh jah. Meil ei kõik tähendus pakkuvatega. Ei no see türa, see sama aja putse, kui ta tahab türa supraga putse, meil on mäkki järgi, mida vittu. Kelle ma full paketi eest maksan? Ei peagi maksma. See peagi maksma. Okei. Tere, ma sooviks. Oh, see oli vits kiirem linna. Oh, load on täpselt seal samas. Ah, mis jama see on? Kas ma lihtsalt rahaga ei saa maksta selle turismi veest või? Ma ei saa aru. Ei, sa ei pea maksma, see oli free. Ei, ma pean maksma, ma pean nüüd 50 midagi tegema. Ma pigem maksaks raha, tead. Ma ei tea, siis mingi lambis, see vend tuleb. Mingi skämmed, noh. Goddammit. I'm busting my way out of here. Oh, no. Oh, Tokyo Drift, I'm about to die.